បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនៅវេលានេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមមូនីបីស៊ីក៏ជួបបងប្អូនសាជាថ្មីទៀតនៅក្នុងប្រធានបទតកតងទៅនឹងជំងឺប្រព័ន្ធរំលាយអាហារជាបន្តបាទជំងឺប្រព័ន្ធរំលាយអាហារដែលមានកាពះពោះវៀនកាពះវៀននេះយើងមានពីរភាគទៅហើយហើយថ្ងៃនេះចូលភាគទី3ណា បាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចនឹងស្វែងយល់ជាមួយខ្ញុំបាទដែលជាតំណាងក្រុមហ៊ុនEBCបាទកម្មវិធីនេះគឺមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុនEBCហើយក្រុមEBCជាក្រុមហ៊ុនដែលមានប័ណ្ណពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពនេះគឺជាង20ឆ្នាំហើយជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទអញ្ចឹងចំណេះដឹងប័ណ្ណពិសោធន៍ផលិតផលបីហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់អត់មានណាមួយអត់បានទេជួនកាល មានតែចំណេះដឹងវាអត់ផលិតផលណែអានេះចេះទៀតចឹងដោះស្រាយវាអត់ត្រូវអញ្ចឹងមានតែផលិតផលវាខ្វះចំណេះដឹងវិញណែហើយជួនកាលវាអត់មានប័ណ្ណពិសោធន៍ទៀតឃើញទេអញ្ចឹងវាមានការលំបាកបងប្អូនមិនស្រួលទេរឿងដោះស្រាយសុខភាពនេះប៉ុន្តែយ៉ាងណាក៏ដោយក្រុមហ៊ុនEBCយើងមានទាំង3បាទទាំង3រួមគ្នាអានឹងទៅជាជំនះបានក្រុមហ៊ុនEBCមានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ256ផ្លូវលេខ150 ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈចម្ងាយ250ម៉ែត្របាទតកតងលេខទូរស័ព្ទ 3 ប្រព័ន្ធគឺ 012 98 11 25 015 98 11 25 088 08 11 25 បាទអញ្ចឹងយើងមាន 3 ប្រព័ន្ធណាលេខ 1 ណាក៏បានដែរអាចទំនាក់ទំនងមក ប្រសិនបើបងប្អូនត្រូវការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពបាទហើយជាទូទៅយើងដឹងហើយថាក្រុមហ៊ុនEBCយើងតែងតែមានការផ្ដល់ចំណេះដឹងហើយចំណេះដឹងហ្នឹងគឺធ្វើឡើងតាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube បាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចជើញចូលទៅមើល YouTube ទៅវាយពាក្យថា EBC ដកឃ្លាបន្តិចទៅពន្លឺសុខភាព EBC ពន្លឺសុខភាពណាបងប្អូនចូលវាយពាក្យហ្នឹងទៅ นั่นน่ะឃើញហើយប៉ណ្ណឹងកុំភ្លេចដកឃ្លាផងណាវាន់វាយចេញ EBC ដកឃ្លាពលឹងសុខភាពណាបាទ EBC ហ្នឹងអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាដល់អក្សរខ្មែរវិញបាទអញ្ចឹងនេះគឺជា YouTube របស់ក្រុមហ៊ុន EBC ណាបងប្អូនចង់ចេះចង់ដឹងចូលមើលទៅបាទហើយចំណែក Facebook មាន 2 មួយគឺឈ្មោះប៉ាងលីហើយហើយមួយទៀត Facebook មួយទៀតប៉ាងយឿនណាអញ្ចឹងប៉ាងលីហើហ្នឹងអក្សរឡាតាំងហើយប៉ាងយឿនអក្សរខ្មែរបាទចំណែក page ហ្នឹងមាន 3 ពេកនោះគឺមាន EBC ពលឹងសុខភាពហ្នឹង 1 ហើយដូច YouTube ដែរណាហើយពេកមួយទៀតប៉ាងលីហើសរឡាតាំងពេកមួយទៀតប៉ាងលីហើ EBC អញ្ចឹងយើងមាន 3 ពេកបាទទូរស័ព្ទនោះ 3 ប្រព័ន្ធគឺ 012981125 ហ្នឹងហើយ 015981125 ហើយ 088 08981125 ណាអញ្ចឹងមានអស់ហើយណា complete ក្នុងហ្នឹង បាទហើយចំណេះដឹងការកំណត់គួរពិចារណាសម្រាប់សុខភាពនោះគឺតែមនុស្សកើតមកជាប់ជាមួយជំងឺពីរយ៉ាងជំងឺផ្លូវចិត្តនិងជំងឺផ្លូវកាយណាមានតែចំណេះដឹងទេទើបអាចដោះស្រាយបានជំងឺផ្លូវចិត្តហ្នឹងគឺមនុស្សមានរួចស្រេចហើយកើតមកហើយផ្លូវកាយហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរអ្នកខ្លះថាខ្ញុំអត់ឈឺអត់ឈឺហ្មងឥឡូវហ្នឹងកំពុងតែមានជំងឺបើវាមិនទាន់ផ្ទុះបាទថ្ងៃណាមួយដែលផ្ទុះប្រាវទៅបណ្ដឹងថាឈឺណា ព្រោះអានឹងវាជាធម្មជាតិតាមពិតអាចជំងឺផ្លូវចិត្តជំងឺផ្លូវកាយហ្នឹងជាធម្មជាតិតាហ្នឹងវាកើតមកមានស្រាប់តែមកអ្នកណាក៏មានបាទមានទាំងអស់ខ្ញុំនិយាយថាឲ្យតែមនុស្សយើងមានទាំងអស់មានផ្លូវចិត្តមានផ្លូវកាយហ្នឹងអញ្ចឹងវិធីដើម្បីជួយគ្រប់គ្រងកុំឲ្យវាកើតឡើងហួសព្រំដែននោះគឺថាយើងមានចំណេះដឹងទេរៀនអំពីការដោះស្រាយផ្លូវចិត្តហើយរៀនអំពីការដោះស្រាយផ្លូវកាយហ្នឹងឯង អញ្ចឹងវាចំណេះដឹងណាទើបអាចដោះស្រាយបានបើមិនចឹងទេមិនងាយទេអញ្ចឹងហើយនេះគឺជាអ្វីមួយដែលបងប្អូនគួរតែពិចារណាឡើងវិញកុំគិតថាខ្លួនឯងមិនឈឺតែគិតថាខ្លួនឯងមិនឈឺមានន័យថាអត់ខំប្រឹងរៀនសូត្រអត់ខំប្រឹងរកចំណេះដាក់ខ្លួនទេបាទបើដល់ជំងឺម្ដងអានឹងចាប់ដើមមានបញ្ហាហើយមិនដឹងដោះស្រាយអាណាចេះតែខុសចេះតែខុយហ្នឹងអញ្ចឹង ដោះស្រាយចិត្តខុសចិត្តខុយហើយបើយើងអត់យល់ណាបាទអញ្ចឹងគឺខ្ញុំបាទក៏សូមបន្តជាមួយនឹងប្រធានបទជំងឺខូចប្រព័ន្ធរំលាយអាហារហើយជំងឺខូចប្រព័ន្ធរំលាយអាហារនេះបានពន្យល់ច្រើនហើយ
dương miên ba nít chùa chùm ngư nắng nì dương miên chùm ngư tì mùi dương hào thà chùm ngư chral acid ba gastroesophageal reflux disease nâng chùm ngư chral acid rư gọi là heartburn ba nâng bàn bình dùa lái chùm ngư tì pí hào thà chronic diarrhea chùm ngư rịa rạm rai hay chùm ngư tì bấy hào thà chronic constipation chùm ngư tùl mụ rạm rai nâng bàn bỏ sài bẩn vô lời ná. Bà lời ní chô đo chùm ngư tì buồn, chùm ngư rồ liệt cập bè phổ viên. Đi hà ta gastroenteritis. Enteritis. Né. Hay chùm ngư tì pram ulcer ta bao cập bè phổ viên. Nè hay chùm ngư mùi tiết nó hà ta hemorrhoid rừng đồn bạc. Chẳng khi ông xong chô ta đo chùm ngư tì buồn ta mong. Nè cầm ôi khát tế lắm ná. Phụ dân miền phía phía chả ơn. Ba chân châu tập đo chùm ngữ tị buồn ba chùm ngữ dân hào ta rồi liệt cặp bè bù viên nhắc mà dân là liệt cặp bè bù viên đó ba nâng hào ta gastroenteritis nè enteritis chùm ngữ liệt cặp bè bù viên ní chia phổ phê chùm ngữ rồi liệt sọ tốt cặp bè nâng bù viên đại cát lăng phliem phliem nó mày uất rịa bọt trường thông nhợt nhọt phải đấy bà rịa rịa nhợt nhọt mà ngày pì bay buồn làm đo ngày chẳng thắng và đại cát lăng phliem phliem mà đó á ôm mà thầy dướng ọt ọt miên chỉ ngư rịa ấy thế ọt miên là rịa cái bèo huyến và đại cát lăng phliem mà đâu ấy nó pê na mũi nó cứ cát prup vô phliem à nâng cái hào tha chỉ ngư rồi rịa cái bèo huyến này bà nâng cái hào tha gastroenteritis nhé còn là mũi tiết chừng ngư liệt tập bao cặp bèo viên là nó rương xì thiệt chẳng cái chừng ngư cặp bèo viên đấy men chân khnạp chân tập hết nó mà men dừng dây thả liệt cặp bèo viên tập bao cặp bèo viên nó men chỉ rương nghe sưu lệ tòa dừng đăng bạc vô chắc bạc và bầm chân tới rô bộ phục đọc sài ở trâu là vậy nó đăng tập hết nó thử đọc sài biệt mấy tập hết nó thử đọc sài biệt mấy nó bà dừng ọt vô dừng chê thật đọc sài ở bên mình trâu bà lấy chấp đam vô đó cái đó kêu bạn bình vô mau bà má này chồ sập tầng ó về chồ bầm mùi chìm ngư á pram chìm ngư đó và lấy chồ chìm ngư thì thì buồn bay chìm ngư á sập tầng ó bay chìm ngư á lấy chồ chìm ngư thì buồn đó bầm mùi chìm ngư được ó chẳng bà chẳng chia bộ phép chìm ngư rồi lấy sập top cặp bé nâng phổ biến đại các lăng phliem nó mới uất rịa bắt chân thông nhạc nhỏ chìm ngư đi mần mình cứu thạc thế xâm rạp mà nông miên sâu cực hiếp lọ tại ai ngôn khổ bạn đã xâm rạp đẹp miên sâu cực hiếp sau xâm rạp bà viên nô mê ọ chiết tức cái nông cửa ọ cầm lắng chư cái nông bụng lạc bà nâng bà mà nông sâu cực hiếp lọ nâng viên mình cứu thạc thế bà nâng nẹ sâu cực hiếp sau nâng ai dạp đá nâ chúng ta tuân đầy tuân chương ọ cầm lắng ấy ai cứu thạc đây ta nâ chỉ ngư bộ phê chẳng chẳng đó chẳng bong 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 dùl bì chừng ngư nâng chẳng sẽ đập ở toán nư nơ ca bình dùl nây chừng ngư nâng thà chìa bộ phê chừng ngư rồi lia sẽ rõ tốt cập bé nâng bù viên đại cát lãng phliêm phliêm hãy phliêm phliêm nâng nó mới uốt vô nè bóng nó mới rịa vô thầm đóng nó bọt chừng thông nhật nhộp plet plet nâng bay bún phạm đoàn chẳng đó chừng ngư ni mình cựu thân nạng tế xâm rạp mà đu miên sốc phiếp lọ chẳng dây thân nạng để miên sốc phiếp mòm tòm nâng việt lọ ắt ắt bánh hại tế còn là dương phía ba là tao còn là tao việc mình cứu thân đây tái bà nẹ sau vinh là nàng à đài bà nẹ sau ấy còn miền chỉ ngư còn sau ấy mà đưa nó ngược sau ấy ra mà lại xếp chúng các ai miền rừng đài nế bà chẳng phải giặt ở nâng bà ấy sau ấy nâng vừa nó mà ở chết tức nông cửa mà nụ dưỡng ta ở chết tức nông cửa nó giặt thế đó ở cầm lăng bà rinh rây chư nông cua chúng các ai sẽ lọc thiết có miền đấy chẳng bà thà nâng sẽ miền nẹ sau ấy đó bà nè sốc phiệp ló đúng mày đi bà chấn bộ phê chừng ngư cái hào ta liệt cặp bè bộ viên đó bà gastroenteritis nè bà chấn nâng bong bong ồn vô lắm đó chỉ biết xé rịa nâng rịa prup vô bà này thay dương nâng sốc mày dương thay nâng sốc rịa bà đau ấy chứ phương phu rịa ru uột phong rịa phong nè
nó gọi là gastroenteritis có phải giống như là chủng ngư liệt cái bẹp của viên đó và mua là hết nôm ói cái men chủng ngư liệt cái bẹp của viên chủng ngư liệt cái bẹp của viên của phê đi chia tụ tứ cái lớn đòi xa tại ca long mê rốt mua norovirus tam rồi dạ và chủng ngư đang chăng cái đấy chủng ngư long mê rốt virus đã long virus nè virus norovirus nó cứ của phê virus nè chlong tam rồi vậy ấy tam từ tu tiên là há rồi phật tức mình sát đại miên mày rúc của phật này cái đấy và từ tu tiên krum nghiêu đại miên mày rúc của phật này chấm ăn mình là o nè năng giáng đó ba bol vật thổ thiết rư co cần lấy đại miên mày rúc hãy yộc vào ba bol mót nom ở chlong chô krum phổ viên cái đấy ba năng chừng ngư năng thấy yol viên chăng ạ chừng ngư của phật năng cứ dân chlong virus ឆ្លងតាមរយៈអាហារឬទឹកមិនស្អាតទឹកមានមេរោគអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងធ្វើដំណើរអីចឹងទៅឬក៏ហូបចុកអីចឹងទៅហើយអាហារហ្នឹងវាទុកទៅផ្ទះទៅផ្ដាស់វាអត់មានអនាម័យអត់ក្របអីចឹងទៅអញ្ចឹងវាដុះផ្សិតវាមានរុយរោមអីចឹងទៅណាអាហ្នឹងវីរុសប្រភេទហ្នឹងវាកើតឡើងនៅក្នុងអាហារហ្នឹងហើយយើងយកមកហូបចុកមកអាហ្នឹងត្រូវថ្មងដាក់ទៅនៅណាអួតចង្អោរៀកផងក្អួតផងណាអានឹងសម្បូរតាមរយៈអាហារហ្នឹងណាហើយជួនកាលក្រុមងាវអាក្រុមងាវដែលវាមានប្រភេទបាក់តេរីអញ្ចឹងប្រភេទមេរោគអញ្ចឹងណាបាទហើយតែញយអាហ្នឹងមនុស្សយើងកើតអាហ្នឹងតែញយណាតែហូបតែប្រទេសតែផ្ដាស់ហ្នឹងគួរថ្នាក់ហើយអញ្ចឹងបានតែការហូបចុកហ្នឹងយើងត្រូវគិតគូរផងបើមិនអញ្ចឹងទេអាចមានបញ្ហាបាទតែឆ្លងឲ្យទៅហើយអត់ថាសុខភាពល្អមិនល្អយ៉ាងណាទេហ្នឹងអ្នកដែលមានសុខភាពល្អបានន័យថារាងកាយគេនៅល្អអាចទប់ទល់បានតែបើរាងកាយហ្នឹងវាខ្សោយស្រាប់វារ៉ាំរៃជំងឺផ្សេងផ្សេងផងអាហ្នឹងអាចធ្ងន់ណាអាចធ្ងន់បាទឬថាមានអ្នកស្លាប់ពីមុនមកដែរតាដែលអត់យល់ពីជំងឺប្រភេទអញ្ចឹងហើយគាត់អត់ដឹងរបៀបប្រើប្រាស់ព្យាបាលរបៀបមិនហ្នឹងក៏មានដែរណាបាទហើយនឹងសម្រាប់អ្នកដែលគាត់អត់យល់អត់ទៅមន្ទីរពេទ្យតាន់ពេលជំងឺប្រភេទនេះគេហៅថាជំងឺសង្គ្រោះបន្ទាន់អញ្ចឹងអត់មាននៅអែអង្គអត់មាននៅរុញរាអីទេជំងឺនេះជំងឺសង្គ្រោះបន្ទាន់បាទអញ្ចឹងដាច់ខាតត្រូវតែទៅមន្ទីរពេទ្យណាពីព្រោះជំងឺឆ្លងអាហ្នឹងមិនមែនជំងឺរ៉ាំរ៉ៃទេបងបងប្អូនកុំឲ្យយល់ច្រឡំណាអញ្ចឹងបានថាត្រូវយល់វាឲ្យច្បាស់នៅប្រភេទជំងឺចឹងចឹងយើងមើលតែរោគសញ្ញាទៅក្អួតរាកក្អួតរាកហ្នឹងនៅបានត្រូវតែទៅមន្ទីរពេទ្យហើយអត់ទៅមន្ទីរពេទ្យគ្រោះថ្នាក់ឥឡូវហើយឃើញទេបាទអញ្ចឹងមូលហេតុដែលកើតជំងឺរលាកក្រពះពោះវៀនអាហ្នឹងរលាកស្ទប់ក្រពះពោះវៀនហ្នឹងជំងឺហ្នឹងវាមិនមានរោគបាក់តេរីនៃវីរុសហ្នឹងនាំឲ្យរលាកស្ទប់ក្រពះពោះវៀនហ្នឹងឯងណាអញ្ចឹងអាហ្នឹងឆ្លងតាមរយៈអាហារឬក៏ទឹកដែលមិនស្អាតមិនមានអនាម័យមានមេរោគនៅទៅនឹងអញ្ចឹងអាហារនឹងដាក់ចូលទៅពេះវាលពេះកាលមានមេរោគបាក់តេរីចូលទៅយើងយកមកហូបទៅទឹកនឹងក៏អញ្ចឹងដែរបាទទទួលទានក្រុមងាវដែលមានមេរោគប្រភេទអញ្ចឹងញ៉ាំចំអិនអត់ល្អអីហើយអាក្រុមងាវសម្បូរអញ្ចឹងតែជាពិសេសអ្នកចូលចិត្តនឹងចំអិនអត់ល្អហ្នឹងបើវាអត់មានអត់អីទេវាប៉ុន្តែលូថ្ងៃណាវាសយទៅប៉ះទៅណាប៉ះចំមកបដោយហ្នឹងក៏មានដែរបាទក្រុមងាវខ្លះវាមានអាហ្នឹងអាខ្លះទៀតវាអត់មានទេអាស្រ័យលើបាក់តេរីវានៅទៅហ្នឹងឯណាបាទឬក៏ពេលខ្លះប៉ះពាល់វត្ថុធាតុនៅកន្លែងដែលមានមេរោគបាក់តេរីហ្នឹងហើយយកដៃទៅប៉ះពាល់ឆ្លងអីចឹងទៅយើងយកមកប៉ះមាត់ប៉ះអីចឹងអាហ្នឹងគឺអាចឆ្លងតាមនឹងដែរប៉ុន្តែភាគច្រើនមិនសូវទេអាចឆ្លងតាមរយៈប្រភេទទី3ហ្នឹងមិនសូវទេច្រើនតែនៅក្នុងអាហារហ្នឹងតែបងអាហារឬទឹកបាទបាទអញ្ចឹងកាលណាឆ្លងហើយវាទៅរលាកស្ទប់ពោះវៀននេះបាទវីរុសហ្នឹងរលាកស្ទប់ពោះវៀនហ្នឹងដែលកើតឲ្យហើមពោះវៀនហ្នឹងណាកើតឲ្យហើមពោះវៀនខ្យល់ក្នុងពោះវៀនបាទអាស៊ីតក្នុងពោះវៀនណាហើយជំងឺហ្នឹងធ្វើទុកសម្បើមតាបាត់ជើងរាកបើបានរាកច្រើនមិនសូវអីប៉ុន្មានទេហើយបើអត់រាកផងអត់ក្អួតនៅហ្នឹងចាល់ហើមពោះតឹងផ្អាកណាណែអញ្ចឹងអានឹងប្រភេទជំងឺអញ្ចឹងអានឹងគឺគេហៅថាជំងឺអាលៀកស្ទប់ក្រពះពោះវៀនហើយជំងឺប្រភេទចេះគេហៅថាជំងឺឆ្លងហ
chlong nó ngọt miền chlong bị nẹt tây với phía chán cứ chlong bị hà mình miền ở nam mây phía chán chlong bị tức hay à hà mình miền ở nam mây tại nẹt tây nó ai đấy nó bây giờ bạc bò hay dùng một bạc mọt dương vậy chắc bị trôn tam phơi mọt à chỉ ngư lần và ta bạc hơi bị ớt mình bạc mọt là nó mây thì và chắc bạn là chán được đông ở hà chỉ ngư ní rồi biết chia báo liệt cặp bè phổ biến bài lẽ cả nã cái hậu sung cung một toàn nắng chỉ ngư chân chân cứ đặt hát trấu prapram nắm ong tiêu biểu tịch và chỉ ngư đi admin chia lẽ cả nã chỉ ngư làm rai thế bảo nè chỉ ngư đi sung cung một toàn đôi chân đấy cứ chia yếm tàu một tỷ bẹt để ai tàu bàn đấy admin đầu đi tế tàu đã sớm tàu quay tháng năm sầm lấp bộ virus nâng đã bị chlong ta mà hà nâng và bầm chân tế về rịa rũ đó thì ngô gái thả bàn này nè chân dừng thử chúa lắm á chân bầm miên bong ôn ôn ấy cao chỉ ngư chân này nó quát phía mọt miên nâu ọt ai chê bà ọt miên nâu ọt ai chê hơi miên thì tháng năm ấy chỉ ngư chân tháng năm bệt nè đại ai prạc chị bà ai sum nua xua ta chốt prau bật lên phao thom chiết bán đấy bạn, nè, còn té prau prau ao bị chia sân, nè prau prau ao tham bể nó cũng bị chia sân, nè ao xua khuôn sân, nè mình dùng ai chập đam prau prau bật lên phao bán, mà hay bật lên phao có miên, có phết bật lên phao để cua prau đấy nè, mình chết tập prau tập đi phao bán đi, nè, nè ngồi vô chẳng chẳng chịu bán đi thua cả bằng hàng, mà tí mũi cứ prau prau tham ong tí biểu tích đâm bay sầm lấp bộ bộ virus nắng. Ba bộ virus ở ní admin ấy kéo bia sốt đầm bay trong sầm lấp việt tên á bộ quan liên cai bao nhiêu ở ai sầm lấp địa bàn thế ba hay bật lên tập hoa là hàm bón công tôi vô cho làm thằng sầm lấp việt tên á ba ở thế hàm bón admin tu nịt sầm lấp thế ba dạng chán còn là thua ở asakam nè còn á virus bộ phết nó cứ thả vía tới tua rong đâu anh ti pua bỏ sốt đầm bay sầm lấp địa bàn nè bộ norovirus nè, nè, ba, còn té sầm nô su chào thả cho cá prapra hà bom bón bán đấy bán, còn đấy bán lục tra tới dương về chia sân bán đấy thằng việt bắt uất về bắt rìa ấy chẳng tới không cầm long pel mà ngày pi ngày bay ngày cầu pi về sưu luôn bả đá hơi nắng, dương ai chập đang prapra bán à, hay cá prapra nắng đầm bay ấy bom non prapra đầm bay ấy miên miền cẩm lang sa nó không có viên dương nữa, không có bè của viên dương nữa. Ba, nó prá đầm bay ở bên chắp chia, nay prá cứ chẳng, vì phù bật lên tập hợp, nắng về tàu chui bậc cao cẩm lang sa nó không có viên dương, không có bè của viên dương. Cái đấy, bà dương tụt ao bậc bè của viên, bậc bè viên về tàu cá lìa, về tàu tua rong cua đòi sáp, vì rùa bậc hết nó bay bả hà tàu lướt to bậc bè của viên nằng, nên chẳng nét đẹp sa nó cứ riêng cá dương thế. Bà nè đẹp xa ở chia lần với nhà đen cài dương hay bà xanh này dương mình pra phụ bình lên tập hóa cọ bán cọ bán với thảo ca phê dũ hay môi tiết chung cá riêng cài nè khá vì mình là cầm lăng xa nó sau ý phê đôi chứ nếu về ai thảo ca phê căn tể dũ rư có về ai ở chia phong về nâu ràm rầy chân của mình này chẳng bán thả đầm bấy ở dương chia đách hay chia lưa nốt dương thảo pra bình lên tập hóa nâng à nên cái prau chăng, phần này cũng phung để prau tam pet, ao tam pet với thứ cá hơi xanh, sẽ mẹ chỉ ngư nắng đó, ba nên phải dồi chun, mình prau tàu chụp mũi khné đấy, bộ chỉ ngư sung cung mình toàn chăng cái túc ao tam pet thứ cá hơi xanh hơi ban chập đào prau bật lên tập poly tàu, hơi bầm nón đôi ban lực là ứng chăng tha, cá prau bật lên tập poly bầm nón cứ đâm bay đọt sai à à cá rồi lịa, đây về đâu sẽ sò lắm đó. Bộ thòm đã riêng cài dương nhẹp sát, dân dương prao ở ní đâm bấy bậc cao ấn cầm lăng sát ra bỏ riêng cài. Anh ấy chăng bởi dối chung bỏ bộ nó bàn chỉ điệp, nâu tận chùm đoạch nâng. Ba chăng dối lên á, đại khát chừng ngư bộ phê chăng quay thân nắm, ọt chào bàn tế, chừng ngư ấy khá mà chùm nuốt, anh ai chào lọ sọt bàn, bà này chừng ngư ní ọt đại khát tầm hồng. Bộ xung cụ bằng toàn, chân nắm tâu chừng ngư ná để xung cụ bằng toàn kê prao ở sọt đây, ọt miên tài chào bàn tế đó. Bà chừng ngư làm rái, nâng miền bê khá prao bê khá ọt, ở sài lư bọt bèn, mà bọt bèn tam cả lạ thị sạc. Ok, chân lấy chú đó chừng ngư tì pram. Chừng ngư tì pram, chừng ngư tập bao cà bè, hay nâng phụ viên tội. Nè, anh ấy,
nên chừng ngư mà nó cao trở nó à chừng ngư tập bao cái bèo của viên tôi chứ chừng ngư cao trở nó lắm bởi mình nông chừng ngư à liệt và à liệt cái bèo của viên stop cái bèo của viên bà nên chừng ngư tập bao rồi gọi liệt đấy hãy bàn viên tập bao nữa bọn đây chừng ngư này không bị chừng ngư luôn không cái này nữa bà chắc ở đằng của phê nằng chừng ngư của phê này mình nó cao trở cả trên chứng ngư phê nút lưu to ta à phổ phê mình nhắc à gastroenteritis lực lên để dương chlong bạc trí đi chlong virus đi chlong virus bia ha bị khả nông ha bị khả nông tức à phổ phê môn nâng bảo sân và dương ọt chlong dương ọt cao tế bần bà chứng ngư ní vì ai cao cháu ơn khả nế dạ nâng chứng ngư nâng bà sơ bồ đã nẹ cả bèo viên nâng cháu ơn cao ơn chăng nói chia bá là chia thế nâng ọt đang xảy rương chia bá chia thế bà chăng ở lời dương sạp chia phổ phê chứng ngư tập bảo sạch cặp bè nâng phổ biến tội phía chán cá ớt cứ nâng cặp bè hay là phổ biến tội cho bảo phổ biến tội ai co phổ biến tội nâng sơ bộ tại bà tự đo trong phổ biến móng làm sao về bà làm sao về anh chứng ngư nên chán chắn á chán sạp ở toàn á chứng ngư phổ phê liệt phổ phê tập bảo cặp bè nâng phổ biến tội ní chia phổ phê chứng ngư nâ, đài viên miền tập bảo nâng sạch cặp bè hay nâng phổ biến tội nôm ở chứ ngum chọp và hãy căn tại chứ chắc và to bìa hà rồi cái này và nên chứ ngum chọp chẳng căn khai căn chứ nằm chẳng hãy chứ chắp căn là khăn và to bìa hà rồi à hà hơi với chứ khăn được tiệt nó căn là chắp căn là khăn bớ đấm bớ gặp bèo viên căn tại thông vì ai bần đà là hồ chiếm và nếu ai bần đà là hồ chiếm nôm ở qua chiếm xe lịch lắng sau cầm lắng vươn múc trâu ca sừng cừu mình toán trộn thì bẹt nó có miền này nâng bậc nông cạn này việt muốn á việt muốn ban đây thao việt liệt khăng à liệt khăng với hồ chiêm ấy à, hồ chiêm bật chừng thôm máu chiêm mà đâu và chẳng bậc nào ở chiêm nó thời trộn bẹt nó sừng cừu mình toán thời trộn chiêm thì bầm chẳng thấy ai cụ thân nè chẳng chừng ngư bộ phê tập bao cà phê bộ viên đấy cứ thà chia bộ phê chừng ngư làm rầy mà men sừng cừu mình toán sừng cừu mình toán lực lên thao việt nọ việt ngôn chẳng ạ à, ngôn chẳng hỡi và đọc về việt bao tới việt lệ chiêm màu nó và lệ chiêm hồ chiêm về ao chiêm mà được dưỡng ai ta cần ao chiêm về tàu cá sừng cừu hay thế đấy và nó trong bị dồn chun bong bong bồn bồn nội bàn chỉ điểm chẳng đấy mà lệ tập bao chẳng ạ thế đấy tập bao xì sạch cái pè chẳng ạ sẽ to cái pè này chẳng về ba sẽ sai chiêm cái này việt bao yu tới việt thùng tôi thùng lột bị tôi đọt thùng tới bị xì sạch tới bị bắt sai chiếm hô chiếm mà đằng mình chẳng cái nông của bé hắn sẽ chiếm bọt trường thùng máu chiếm hay chọc chụp xa cái nông của bé cái nông của viên đằng rốt xanh nha chìm ngư tập ba của bé nâng của viên tôi và bằng hai cái cá chứ chập ngum đau hơi căn thì chứ và to bị hà và nó cái mày dương cái chân dây thở mấy ạc liên của chứ à hơi của chữ hộp hơi của chữ như thế clean của chóc hộp hơi của chóc đấy là nâng trắng đó và clean nâng bên đây toàn miền ấy thì chỗ trắng acid việt bị chèn đầu bị chèn tụp bạc lại nâng chữ thiệt hay là hộp hơi acid bị chèn tụp bạc chữ thiệt và toàn mà đá dưỡng bò pon rồi lìa hai dưỡng với thở cạp sa ở thở cạp cân đầu acid hay trắng acid nâng với tôi rụm lìa á rụm lìa hà hay càng là việt bị chèn tấu có pè thực tế chọc là nó chỉ bị sách chọc mong mong muôi mong pi plư nắng và acid việt bị chênh tấu ấy tập bị chênh tấu pa cho mà cả lại tập tê nắng à cả lại tập bả ứ nắng chọc chư xà à, bài hơi đi nó có chư đài đòi xà ấy đòi xá té vì bị chênh acid tấu rụm lìa hà chấn với tập pa cả lại à tập bả ứ nắng chư thiệt cái này chấn bằng cái mày chư à clean có chư à hộp hơi có chư nó có phê chữ ngữ đang chân mù là hết bằng coi tập bảo cặp bé nâng phổ biến tội nhà lấy dân mơ mù là hết ấy bàn bàn việc cao trả chữ ngữ tập bảo cặp bé phổ biến tội nè và mù là hết về miền phí thì mỗi cứ bằng coi là đòi xa mê rốt bậc hết bạc tử dịch mua và Helicobacter pylori bacteria rư co cái hạ thật H. pylori nè anh nó cứ bạc tử dịch mua huyết bà chúng mua bạc tử dịch bảo phê nó về miền đông không có bẹ dừa đây đây
chia tu tới cái hào thầm mê rô cổ bè, mê rô cổ bè nâng á. Chẳng à, mê rô cổ bè nâng cứ bạc tỷ phổ phết nâng ai. Nó bạc tỷ H. pylori nâng ai. À, so bình hào thà Helicobacter bacteria, pylori bacteria. Nó so bình á nâng. Bên phía trái thì đã so cắt cứ H. pylori. Và H. pylori nâng cứ mua phổ phết bạc tỷ đã ruột nông nông cổ bè dương. Phía chân bà co đòi xa nâng, đòi xa bạc tỷ bà phê nâng, đại khai dân áo mê rô của bè nâng. Tiếp bí tiết bà co lăng đòi xa bà thân năm bằng mắt ca chư chạp cho anh bè. À thân năm bằng mắt ca chư chạp ní có thua tốt của bè khăn đè nâng. Ai ôi thư liê của bè, ai ôi tập bài của bè nâng. Bà dương miên à liê của bè hành tinh tuổi xe phóng, chung cắt đạ nâng tất thơ bà đòi, thuân bà đòi, bè tập si sạch của bè hắn đôi kia nè. Bà nâng chẳng hãy bàn rương ca bà thân năm bằng bát ca chi chạp ní về miền ca lũng bạc ná chỉ mùi nâng nẹ để miền chỉ ngư tập bà cập bè mó à nâng dạp ở đâu ý. Chẳng bàn bê khá nẹ chỉ ngư nâng còn miền ca chi chạp hãy còn miền tập bà cập bè thiệt nè chẳng bà nó mình xuống lên nè. Bà tập bà cập bè đã thức tục hãy bầm bà chứ nè chẳng bìa lòng tàu lòng màu nâng anh. Và chẳng mình xua lấy à, nâng rương bánh hà đọc xài nâng chế bị xét cao chứng ngư chả ơn bộ phết bếch. À nâng mình xua đọc xài thế ná. Chẳng xa rộng mà quên tham mưu là hẹt bà coi tập bà cơ bèo viên tối ní cứ đào xá. Mình cả ta bị thông thông thì mỗi cứ đào xá tái. Nè mê rô nâng cơ bèo nâng ấy hào thà H. pylori. Nè H. pylori nâng. Hay mùi tiết máu bị cao bà tham xác chẳng bê. Tham xác nằm bắt cả chứ chậm ná. À lấy dân mơ tìm mùi. Bà phổ phê tìm mùi nó cứ bằng con lăng mê rục mù Helicobacter pylori, rửa H. pylori nâng. Nó bằng con lăng đòi mê rục của bè nâng. Kế nâu mình toàn bạn đang cho bà. Thả ta mê rục phổ phê đi. Rịt bát tam rộng biếp ná nụ tì. Tại bạc tử rí. Bạc tử rí. Tại bạc tử rí ní. Ồ, ọt miền ở miền tây ri và bắc ninh chia sẻ và tại bắc tây ninh tây ri nè và chúng ta quay so nó vào group tại bắc tây ninh cá nấu chửi muối mình nấu rọ pon chín năm mà hời ba này tha mê rục nưng nẹt với chia sẻ nưng kê và kê mình toàn đăng cho ba thà về chlong rồi biệp ná còn đây bởi vậy vì mình nuôi cá à chỉ ngư phổ phết mê rô cặp bè nó vừa rọp quan chín năm ấy mình từ mà lấy đi ba miền miền phổ phết bạc tri nâng nâng đồng khuôn nâng đấy cá rồi lẽ tàu ban kỳ kết thả chlong pi mót mình nuôi mình nét từ mình lại tiệt nó ta mà được giác cá thả kia rồi có ba bón chỉ mùi nó cũng uất rồi lại mua ní ai cá lớn đầu tiên đây mình nuôi mình sầm át đáy nó ao sát và to bị chôn bị tục tật ai chlong ta mà há mình sát rồi tức miền mê rô của mình này và nâng ca sẵn thán đấy đó và ca sẵn thán nó kể ai thành chân ai thà mình đu dương nó ai chlong ta mà dạ ca thơm khne bượt mọt khne ấy chẳng tư nó rưu có chlong ta mà dạ cũng út nó bạc bò nó rưu có bạc bò lên mũa và ai mình đu nâng chô và tục tức hơi liêng mình sát liêng đầy nâng mình đối thờ miền ca sắp át bàn thầm trâu nói ai chlong màu tam dạ à ha mình sát tức tức mê rô bộ phết ni ấy chăng tư chăng là nâng cư ca sẵn than rồi bó nẹ của chị xa nó bọn tay kì rô khơi tha bộ bú mê rô bộ phết H. pylori đi và rô rô bọn chân nằm ở chú môi mê rô ọt tàu ná rè nâng chăng ai bàn bê khá mê rô nâng nó không luôn bỏ dưỡng miền sạp bê khá tại vì thơ tục ấy đòi xa bê khá lâu à ca thứ tục nó là bộ phần xoam rồi bỏ dưỡng nó ai bà cạp về bàn còn tế bà sân bà ngày nào mỗi đề bà cạp về mình bàn tế à nâng về ai thứ tục này thế nên là chỉ người dành chắc bán nẹ cặp bè phụ viên nó kì chả ơn mơ mê rục cặp bè phụ viên mơ mê rục cặp bè phụ viên nó kì mơ mê rục nâng à H. pylori nâng à nế ấy nè các miến nó bán ơn miến chư cặp bè phụ viên đấy miến tớ gọt chư đấy nâu đoàn chăng nè mê rô cặp viên đó tại nè lá ọt thì thực tục nè chẳng đôi mà đủ dương chẳng dương đập pi cả thạch bài tới
thà kế nấu mình toàn bạn đang bắt thật tớ mê rốt bộ phết ní rết bát tam rộng biếp năng lụ tê tại bạc thả rí ní cao nấu chỉ mùi mình đúng rõ bọn chân nằm ở hời ca rổ liệt trâu ban kì kết thả cho lòng bí mình đúng mà nét tâu mình đúng mà nét tiết tam là dạng ca thả hợp khá rứa ca bạc bọn chỉ mùi cùng út rứa có lì mua ní ai ca lăng nộp bếp đây mình đúng mình ban xâm át lại ở át và tốt bị chung tục tật cái đấy mà ai cho lòng ta mà hà mình sát rứ tức đại miên mây rốt bộ phê này mà chẳng là nâng mây rốt bộ phê cái hào ta Helicobacter pylori này bà nâng mây nó cái đấy chẳng chẳng ơn chẳng ạ chẳng là liệt cái phê chẳng ạ bà liệt cái phê chẳng thì vô sạch nâng một mớ đó khơi mây rốt ấy chẳng tâm nó có nông phê dưỡng đó bà liệt cái phê liệt co bộ viên tàu thì nâng phê chẳng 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 si sạch cái phê nâng ạ nó ba ơi chẳng tâm bà nâng chậm trẻ chung bong bong phụ nữ bàn chế riệp tệ tổ chữ ngư bộ phê chân à nâng chữ ngư răm rai á cái hào chữ ngư không ai dân ta liệt cái phép của viên liệt cái phép của viên nó cứ à liệt ấy tập bao nâng quyền nơi tập mùi khí đi cà na liệt dư dư tập bao rồi bà liệt dư dư tập bao rồi nâng chậm bởi dân chung nội chế riệp chân á đó bà tái công chữ lâm chữ mùa chữ ngư khăn đơm mấy nhọt đi à nó liệt sợ tuộp bà hãy chữ ngư nó chlong phliêm phliêm cà phliêm phliêm bìa hà đó nó nhọt đi à lẽ làm rai đang rob khai rob chăn nam nẹt làm đang ngày nẹt nẹt nữa ngày miền miền ruộng nông cùn ở miền đây à miền ruộng H pylori nè và đặc biệt mình thường tục dương nè đời xa được trong dây chắc đời xa bạn tri năng viên mình ai thường tục dương bán cứ phổ quan xòm bỏ dương mình đầu khẳng đấy ấy tipi tiết chuồng cáo à lẽ cặp bè phổ viên đang đá và co lang đòi đòi lên chăn nam một bát ca chi chắp chăn bà chia bị sao năm mắt cái chỉ chặt nó ôa nó ngọt bàn thì nè nè liệt cái pè nó nói sao là riêng clip năm pè nó tràn pè nè chẳng ở sốt mùi chùm nuôn chia bị sao ở sốt mắt cái chỉ chặt miền phò pà phò đọt ní là bao cái pè bằng coi là liệt nè giá pè yếu nom ở tập bao bà chẳng bộ phê bộ pain killer bỏ phải tập năm mà bắt cá chỉ chập à, bộ bộ chẳng chẳng sát là thứ tục à nè bà xin là dương ớt miên chấm ngư ở liệt cặp bè y tế à nó ớt ấy đi còn nếu bà xin là dương miên ở liệt tịnh tuổi sẽ phong bà liệt tịnh tuổi sẽ phong đã rất lâu bắt đầu thun bắt đầu vậy tại bà cà kê ớt miên à liệt thế à nó ớt ấy đi kì phật ban còn đấy nhưng mình ai cho phật ramana cái đấy là đừng phật mà chỉ chấp những chút từ đừng nẹt mình liệt cái pè cái đau đấy mày thắng khi mà liệt cái pè chẳng phật cái chuột lốp vú ở đây tầm xuống thực tục đây là rồi và chân đi cứ chia quấy được trong chồng lực lớn đó bong bong buồn buồn để bàn chỉ điểm chẳng đó chẳng chấm nói tìm muối và co lớn đòi battery nó phải battery cái hào H pylori đi à nên có phải có ôi là liệt cái bè bổ viên này thì bí ai nâng mình bên đòi xa bạc tử đi ai đòi xa thân nằm tử huynh bà thân nằm nâng có phòl bạc bòl tử lư bà thân nằm phía cháu anh chàng chê đi cháu anh ta dưỡng với miên là liệt tích tụi xếp nè đó bè liệt tích tụi xếp đã tao với trâu tử bao nè vì chê cháu anh chàng tì nè bà rút biếp xếp ba chỉ ngư ở lấy chỗ đó biếp xếp ba là tao xếp ba là biếp mạch bà rồi biết chia bao chìm ngư tập bao gặp pè nắng tim muối cứ trâu chia bao lại para ong tim việt tích tập đại nè nắng dương dương tập para năm ba năm là bay bộ phụ nè sầm lấp bát tri cái mây rô gặp pè nắng nè tập para ấy nè ngô para từ con trái cà para năm nắng được trong dây tập đại chẳng là chìm ngư làm rai đi về chuồng cá mây rô với oi con trái mà nương với chia nè nâng chân hả mê rốt với ơ hỏi tổ mơ rốt mê rốt của bè mới ơ lý nha bởi nó ạ chia thì nó về đâu chân nó ạ chia đôi xa ấy đôi xa bị bắt bóng cầm lăng xa đầu tiên bị bắt bóng cầm lăng xa rồi bỏ riêng cài tớ đôi chân hết bằng dương trâu bà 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 lên tập hồn bà thay em nè nè chân trâu ạ nó vọt cô ca bì giang chạy đại khát đây nè thì mỗi cứ bà thăng nằm nè xùm rùl cập bè nâng chì bì xe xùm lắp bà tử bà miên bà pylori battery nâng nâng thật xâm lạc viê ấy phở thân ám phở sốt nâng nâ, bởi nâng mình cực kron tê bởi chong ở chia nâng cứ trâu prao prao bởi lực tập hồn tật ai
hay ca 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 prapra phật phật lấy dương miền phật phật liên nguyên chân sầm át phổ viên thông chân nâng sầm át cấp chân hay dương prapra phật phật đang phẩm mà nâng à miền spirulina maca miền tức chlorophyll miền ester c miền IG6 hay nâng phổ bộ fiber rồi còn tay solo ấy sầm át phổ viên chân hay prapra thắc chi ấy còn cần cầm lăng sa nâng cứ liên ca dương chẹp sa luôn ai vậy nè chẳng nguyên đường chi à nè chẳng cô ca để thấu chi ba lần pi nâng miền này thà ở sốt có tàu prá chôm này phần lớn tập hợp có tàu prá phần sầm nô xua thà cho sốt mạch prá bán ấy ai bán bị phù bờ sân cầm lăng việc sa kháng cứ lên lìa chú cá không người cái nâng ở miền mê rục ấy thế việc bà co lăng ở lìa đời sa prá ở sốt bị môn màu cháo nữa chẳng đặt tập lớn tập hợp chi à đó chú cá miền mê rục bờ mê rục quay thứ năm tức nó quay thứ năm ô tức phải prá phần lớn tập hợp đấy với chi à nè nó mình ban và dương mình chăng tới nơi đang chăng nè được dương khơi sắp lư được ở cái này ấy ta chỉ ngư cặp bèo của viên ram rai à liệt cặp bèo của viên ram rai đấy cứ ta sập bố à mà ấy sập bố rồi sai còn phía ba lọt trầu chúng ta còn ở đằng vị trí sắc trong cặp phía ba được khóa và lên tập hồi chăng à này là cha cầm lăng sa bò liên cai vì miền bắc cai nó với thẹn ôm mà tha tập ba ư cặp bèo của viên nó với thời ca mà rối phía rối này cặp sắp về riêng cài hay đó riêng cài những miếng ta xam sắp sai sắp phía rối nên đó hà sắp phía rối vì ọt bàn đó là cầm rất này cặp sáng đã chẳng bắt chia thì đôi chân hết tôi tệ prapra và lật phó là tao chờ bùi à nâng bật chia bàn ná bà nâng chồng bởi dối chú nội bàn chia điểm chân chân ở lần ấy chú đó chùm ngư mùi tiết trong cao ấy bà chùm ngư rưu đồng bàn bà chọp món được này bà có mọi người nấu phía cho nó bình bà chọp được tạm bất tật cắt viêm mũi bần chẳng dây chừng ngư bọn bọn lìa há nó nguyên miền chẳng chừng ngư bọn bọn lìa há nó nguyên miền xài viên chẳng đó mặc xài viêm mà nó chẳng tiết đi bà mấy đã chọc vào đó như thế này bà chừng ngư rứ đồ bát rứ đồ bát chia bọc hết sau sái chiêm bóng hám bóng mình tích mà nông tích đón cắt nông đường thuyền thùng và nó là sai chiêm bao ông ta rứ đồn ba nó may nhất là rứ đồn rứ đồn bọn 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 lập school là rứ đồn khởi nhận đại khởi nhận đồn miền rứ viên đấy nè rứ viên có hòm chân nè hay chân hay đâu về rứ đồn ba đấy về về mình nông cô là đồn về nông ba ba đang ba này là cù vậy đấy chân rứ đồn ba à nông rứ đồn thòm chiết play đồn đập đồn chân không ai dương chân bà bịa tốt bởi vợ sẽ điên khả năng lắm bà rửa đồn bạt rửa đồn dương nó bông chân đôi khả năng bà chân chia bộ phê chùm ngữ sợ sai chiếm hàm bông một tỉnh đóng nấu nâng thuê thông rửa đồn bạt các lần là dạp về dù ai rọc khè rồi hốt đo chân nắm tớ bằng hai rụt xin nhai đằng rửa đồn bạt trong bàn bay chạy chụp bộ phê bà chân rửa đồn bạt nó cao dù ai bạn tích mà đong tích mà đong tích mà đong căn khai căn chín năm ở ngọt đắng đấy đò mòn tới với ôi nhà thôn mốc bạn dương đang ở rừng đồng bạc là tam bích cào du mà hời đó hay rừng đồng bát bay chỉ pi bay chỉ pi mỗi rừng đồng bạc khẳng khăn ông việc cá nấu trên chén thuê thôn khẳng khăn ông mùi tiết rừng đồng bạc khẳng cào việc cá nấu này khẳng cào đấy chẳng rừng đồng bạc pi chẳng à này nè mới nè à đây rừng đồng bạc khăn ông à thế đấy nè nó sai chiêm à ba sai chiêm nhớ nghe nó nè hay à nè anh in cào sai chiêm bao với lôi in cào cái đấy vậy tôi bị stia tận á việc cào tận đằng ấy chiêm sẽ nồng bạt dương nằng đấy nồng bạt nồng cụt dương nằng phía trên là rứa đông bạt nó trở là nâu khẳng khăn nồng nằng nè trở là buồn sai chiêm khẳng khăn nồng nó bị chôm nồng bao khăng chỉ kì đầu xa sự biết nữa bà chẳng rưu đúng bạc nó cứ bạch nặng ai nó bong bong bồn bồn nó tạm bật đó vì chừng ngứ bong là sai chiếm robot thuê thông nó chừng ngứ rưu đúng bạc ấy vì mình là khẳng cáo khẳng khẳng đông bà khẳng cáo với thẻ chè với nâu này này nên cáo với nè nế bong bong bồn bồn ai khơi nhá bước nhầm sở rê hai lại nè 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 nè
bà chẳng dừng ai mới nó đang ngay chẳng được đục bát vì miền bộ phê chẳng đó bà mũ là hết nó mới cắt rứt đục bát rứt đục bát cắt lớn bần tích mà đông tỉnh đó đòi xa xâm biết chùm rung chốc cả rộng thua ôi sẽ sai chiếm đách rồi lót nâng bóng đòi xa miền chùm ngư tôi lại bụi nhược nhuộc rứt có ràm rầy rứt bọt chương mình ọ thế nế rứt đục bát ai cắt nâu khẳng khăn ống đòi xa tại tự tuôn xâm biết khắng hơi ai bông càng để thống nôm ở vị bạc bọt trường thống bà nâng chăng ấy rư đông bát nâng vừa chẳng cao rư đông bát mù là hai bảo viên nâng cứ thả đòi xa bọt trường mình ơ nâng đòi xa tuôn lì mũ nếu mà nụ đại tuôn lì mũ răm rây bọt trường mình ơ dù khai chân nằm nâng bà chôm cao rư đông bát bà bà chôm mà bà bố xâm biết nâng xâm biết bà xâm biết rung chắc cái đấy dương bắt chương của bà đó bắt chương của bà về run màu xem biệt nè chắc là say chiêm nó tầm on nó bao say chiêm mùi mùi on nó bao mà nó tịch mà nó tịch mà nó tịch hả khắc mạch rồi loạt tiền nó về là dương tu khang pế nhá mà tu lực mũ khắc mạch rồi loạt bao bắt đầu chiêm nó bắt chương màu đang miền lẽ chiêm đôi a co mòn nhỉ đâu có một côn nặng nè đang có miền đang đồ bồn nó về là say nó vừa cắn dù tới lên chiêm mày nó cắn lên chia mày tao vừa bốn vừa loạt nó phải dùng thận đó chẳng vừa đặt ở dây chiêm tôi nó là loạt nó chiêm mà vì là tôi và bà bọt trường chẳng là nó cắt lắm đôi sao tôi liền muội chẳng hỡi bàn tha ca đây phần đầu ơi tôi liền muội rước bọt trường sắt bọt trường mình này cứ phải chồ mà nè cái rước đồng bát phải chồ khả năng à chẳng bong bồn bồn thử tại đọt sai à bằng hạt tôi liền muội đắng đó mình ao thế và cả na ao tôi là muộn đang bật đầu nhấc nhóp à đang sẽ rửa ngay chẳng là đang cứ chẳng ai nè nó răng à là muộn đang một chảo nén pe nó đang chẳng một run sầm biệt chiêm máu run máu bao ngạt sai chiêm đạch ở lót là sai chiêm nữa đầu thuyền thôm là đang cù thà nè đạch ở lót đang cù thà bong bong một bốn đó hay chúng cá gì à cả na yu yu tới à là sai chiêm bao gần gì lẽ máu càng cào tiệt bà lẽ bằng cầu tiệt chân nắng cứ cao lớn đòi xa ta rừng bỏ bạc bọt trường nắng mong mình nuốt đây bỏ bạc bọt trường thống cứ bị chồ má bằng bằng bụi bốn đó đấy cúc khnề mình thao bỏ ra thành ri thế ai cao cúc khnề chân chân rừng thứ bách cầm ao bật đầu bỏ bạc bọt trường thống pi đó sẽ chân rốt sinh nhá nó mà cao được đồng bạc đấy rốt sinh nhá bằng hai mình nom ao để rốt sinh nhá bằng hai cao được đồng bạc chúng ta sẽ xảy và rút nhà các rút đồ bát mình nôm áo bê khá quay tới vừa và mù hẹt nôm áo mới rút nhà để các rút đồ bát nâng mến thì muối miền chiêm tách tách bần to bị bọt chương thông hỏi đấy đấy nâng sử nhà tôi bố đang đăng chăng ạ chẳng nẹ để bọt chương chiêm tách tách và to bị bọt chương thông hơi nó cứ phì phì chôm cho ra là rư đồng bà đằng rồi mò nó run cút chúng cái là mò nó có miền này miền là rắm đôi chỉ trăng bọt chương mà đong tiết và to bị bọt chương thông hơi vậy đấy bọt chương hơi nó đôi chỉ trăng tới tiết đó là biết bọt chương mình ói đó và miền đôi chỉ sầm bao chọc khâu rồi chọc cả đà là nè miền chẳng miền đông nâu nâng thuê thông nè chuôn cá chư xa nâu nâng thuê thông cái đấy chẳng nâng rụt sinh nhà ai bọn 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 mưu tớ chia phí xế rụt sinh nhà miền đông ní vậy sao về cao đấy bọn là từ bốn miền chiếm đúng toàn cao chia trung tế rưu đồng ba đi việc còn là tha ôi sinh nhà từ bốn đồng nâng bà chẳng dừng đạp tớ bọn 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 tẹn tôn rương rụt sinh nhà nâng miền chiếm tạch tạch và to bị bọt chừng thông hơi rồi mò rôn cút miền ở rắm đôi chỉ trăng bọt chừng mà đòn tiết và to bị bọt chừng thùng hơi miền đôi chỉ sầm bao chọc khâu rồi chọc cả đá nếu miền đông lâu đường thuyền thông à đông lâu thuyền thông là nó bao ngay từ say bao ngay đằng ấy chuồn cá nó miền chư xa đường thuyền thông tiệt và lịa đằng cá là chư xa về lịa và đang chăng bằng bằng bột bột đấy chăng ạ đấy rụt sinh nhà đi chẳng ngư ấy cũng khơi nhá rụt đồng bạc nó về chẳng ai bỏ bạc cùi em cao em cao đã nâng bình xua lê bà cùi đang cứ
bà bà đấy giờ mới này cái đấy là lia bao vào là ta xài chia một thế lại vì lơ máu đời sao về dù về chứ nó dừng ở bàn chia bà vía ở bàn đọt sải chẳng thấy bà ta vô đọt sải là mồm ta viên mình toàn từ chia rực đụng bạt bình tì thế ảnh đọt sải sẽ luôn là bà ấy ta từ rực đụng bạt bình tì ảnh dạp nó mình sẽ luôn mà này chẳng được biết chia ba rực đụng bạt từ chia ba là biết mạch thì mỗi chia ba đọt sải cùng cùng áo tuần liền bộ ba anh cứ thơm mấy cùng áo tuần liền bộ mong ta chỗ đó tuần liền bộ ở ba này từ đọt sải nó cứ thơm mấy mặt trường ở sườn ba đọt sải chẳng hạn à đọt sải nó cứ cà pia tiết nó chia ba của chia ba là cà pia của cà pia nó chẳng đọt sải chia ba cùng áo tuần liền bộ chia ba sùng ruồi lùm hồ chiêm nó cầm ao chảo chiêm năng ảnh mình chẳng thử sùng ruồi lùm hồ chiêm mà chiêm được phù à ta say chiêm bao năng á bà sẽ là dương vô bia ta nó sẽ đông chiêm cọ năng chiêm bị cọ nó tận năng này đấy bà dương bia máu sẽ chiêm sụt nó cọ không ai ai năng chẳng sùng ruồi chiêm cầm ao chảo tị bấy chiêm bao bằng can cạp sa rồi liệt tị muốn đau sa chiết bả lại bạch tong ở bàn chân nó chiết bả lại bạch tong nó cứ ta thở ở bàn chân phù à tôn lên mũi đang đòi sao có hạt chiết lại bài toang đang ta hay là qua chiết lại bài toang tôn lại là tôn cả đường ba này mình dùng mình chạm đấy chẳng hay nhà đường ba vô là đang đấy chẳng đi phần lớn tập phong lại tàu prà à nó cứ prà phần lớn tập phong ở đó nghe đọt sải đòi có mọi tôn miền fiber miền tài solo nhưng chẳng à tài solo hay fiber nó bên dây tới cao này dương ở toàn cao tăng prà ở cao đường ba đây bơ mà nuốt trong cà pia rồi đụng bát à nó cứ đọt sợi là tuần liền muộn nó ngả miền phải bơ rồi gồm trắng tay solo mùi na cả bán chưa pia nó không dùng nào muối và nó sẽ mềm đẹp toàn cà hãy prau là phò lọ nó trắng bàn đập lên phò lọ này lọ toàn thà à cà pia có prau nó à xịa bao có prau nè đấy và là dương dây bị gương xịa bao cứ trâu prau đọt sợi đấy ở bọt trường sườn hay dùng prau lên phò spirulina mà cá chia chia phải lại bạch tóm dương prau ester si bị chăng ở lía hay bùng rừng bọc bòn cà phê dương khá tấn chui sau cuộc việc dương nè chẳng nè bờ sân rừng đồn ba nó vừa liên cho cầu máu đâu cho cầu à nâng liệp bình cả là bùa bình cả là đi miền bắc bị sau tràn ruồi hay nè để liệp tàu ruồi nó phát tài solo tàu liên sầm a để liệp tàu cả hai bàn tay cả hai tòa bán bàn bờ tòa bị nâng tóc bắt nè à rừng đồn ba đặc biệt ប្រើផលិតផលអីព្យាបាលឡើងវិញដោយបានទៅជាហើយបាទនឹងកម្រិតស្រាលមកដាក់បាត់ឲ្យប៉ុណ្ណាមានអតិថិជនខ្លះដែលគាត់រៀបរាប់មកកម្រិតធ្ងន់ណាស់អ្នកខ្លះអង្គុយអត់បានផងមានបងប្រុសម្នាក់នោះឡើងទៅសៀមរាបនៅកាលនោះជីឡានអត់កើតគាត់ថាជីពិបាកយកមែនតើដល់ក្រុមហ៊ុនលៀមក្រុមហ៊ុនបដ ாய் บ่อะจังนั้นพยาบาลหรือโรงพยาบาลนะบ่าวๆบ่าวๆอ่อนบ่าอะจังนั้นชื่อជាក់ថាខ្ញុំបាទក៏ធ្វើការពន្យល់មកខ្សែតាក់ទងនឹងជំងឺប្រព័ន្ធរំលាយអាហារមានរឹកដូងបាទនឹងជាដើមបាទមានប្រាំប្រភេទប្រមួយប្រភេទនៃជំងឺមិញណាបាទអញ្ចឹងមកខ្សែនឹងខ្ញុំដាក់ជាប់គ្នាបងឲ្យបងៗបងប្អូនបានស្ដាប់ទៅយល់ពីជំងឺនីមួយៗនឹងបាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនចំពោះការទស្សនាឲ្យបាន ទស្សនាហើយហ្នឹងគំនិតជួយแชร์តគ្នាផងបាទហើយបញ្ហាសុខភាពជាច្រើនបងៗបងប្អូនបានដឹងហើយនៅក្នុងហ្នឹងអត្ថាធិប្បាយបានច្បាស់លាស់ពន្យល់ត្រឹមត្រូវហើយមានបញ្ហាសុខភាពណាមួយឬដងបាទឬក៏ជំងឺក្រពះពោះវៀនអាលៀតបើក្រពះវៀនរ៉ាំរ៉ៃណាឬក៏ជំងឺគេហៅសង្គ្រោះបន្ទាន់អាហ្នឹងត្រូវទៅពេទ្យណាគេហៅ gastroenteritis ហ្នឹងអាលៀតស្ទប់ក្រពះវៀនក្អួតចង្អោររាកហ្នឹងត្រូវពេទ្យភ្លាមបាទ បាទពេទ្យនៅណាក្បែរក្បែរនោះទៅឲ្យតាន់ហើយបើចង់ព្យាបាលផ្សះប្រថែមអានឹងមកខាងខ្ញុំហើយបើជំងឺរាករ៉ាំរ៉ៃទល់រ៉ាំរ៉ៃជំងឺច្រាលអាស៊ីតអានឹងមកខាងខ្ញុំបាទអានឹងជំងឺចឹងចឹងដល់ដោះស្រាយប្រភេទនឹងមិនបានបើសិនតែយើងអត់ដោះស្រាយបែបផលិតផលទេអត់ងាយជាទេប៉ុន្តែអាការប្រើអសុបគឺប្រើធម្មតានឹងបើចង់ប្រើធម្មតាណាបាទចឹងលេខទូរស័ព្ទនឹងមានតាក់ទងមកឲ្យកុំភ្លេចជួយแชร์ ហើយចំណេះដឹងនៅក្នុង YouTube ABC ពលិសុខភាពបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណសូមជម្រាបលាសម្រាប់
chủng ngư popon làm đây hà ram rai đi miền quê nha chỗ phía thì bay nè phía phía thì mùi thì pi ở lấy chỗ phía thì bay chỉ phía mình chọc tại mà đó chẳng xong ở cún đừng chuốc cái nên đầu tiên là bắt cào cào tiền mà